Acholi Extinct Culture ki luwinye, abimedde ki miyo botwu caro lok Acholi an Okema Paulo wa James. Abimedde ki miyowu caro lok Acholi olo aryo adek angwen mo. Acako ki me acelle ni agoro opoto i wi aribo. Aribo pol kare obedo bye ma gicweyo otgi bedo ki ococce. Ci ka ineno dong kom aribo-nu oto, ci agoro dong bino donyo iye ci culo cocce-ni. Aribo pol kare ger. Ma nyuto ni gin ma yam konyo dano maber twatwal i kome dong peke ma dong odonge-ni pa woco ma dong ticgi peke ma dong gudoko gin ma konye peke-ko ma nyuto dong agoro ma mwol-li dong opoto i wi aribo mager-ni pien mager-ni dong oa ko pe dong konye tye gin ma dong tye ka timme-ni dong pe yomo i ngati mo pien a Ngadigi yang kwir oweko gang onongo nene mit man dong gange odin nene dong lik agoro opoto i wi ariba ada dong dong. Meno en aye kit ma tyen caro lok-ki eno-ni tito kwede ni gin ma yam ber-ni kombeddi dong pe. Man dong matatarne en dong ongole kenyo bedo calo Dako mo ma yang cware gwoko adada ci lalako mo ma dong mito mere olele ongole gang kenyo pe dong paro pi yubo dyekal ki ngage. En aye weko leb pa Acholi waco ni agoro poto wiye aribo nyo ngat ma kwiri kome dong peke. Dong dong jo mogo ma pe nongo gitwero timo jami moni ma kwiri kit ma nongo ngat ma kwiri ca yang timo kwede ni. Meno en aye acel eno. Ki agulu pii odiyo tac. Tye lok mukene ma timme keti wun wutye i ot laco ki dako. In dong gwok dako otimo gin mo nyo gwok cwari otimo gin mo ma pe oyomo ii. Lakodi lok-ki ego-ni pol kare pe dong imwomme kwede woko ka maleng. En aye dong weko Acholi waco ni, Agulu pii otiyo tac nyo lok me i dyekalwu me i gangwu, gino mo gwok otime lakite mo ma pe ber twatwal onyo gin maber, pe icito ka ryede kede cen i kin dano ata, kong iketo wii bene bedo ka tam, ci dong ka ineno in dong pe iwaco lok eni ka maleng nyo pe gitiyo kede ki caro mo. Ento giweko lok-ki dong oling i kine kenyo pe lok okato ata. En aye oweko gilwongo ni agulu pi odiyo otac pien agulu pi gicibo i wi otac. Lok eni gicibo tye i iwu kenyo i botwu keken pe obed pa lwak amata mogo ata-ni weko ceng okene iwaco bot min ciligi ci giket kwede ka Rweyone, ineno gin ma ngadigi ko, ineno gin ma ngadigi ko, ento ka ineno lokke wun wuweko oling kadi a lok mo onongo winyo obedo gang jo, ento lokke bene pe aniang kite maber twatwal. Ah, eni dong agulu pii odiyo tac dong onongo dok wumito wukati ka maleng bene pingo gik kit meno. Meno en aye caro lok me agulu pii odiyo tac. Ah, agulu pii to doggola. Watye kombeddi ki labol madwong tutwal pien watye ki litino ma kombeddi wigi witte ma pe twere. Ci jami mabeco ma in itye kwede-ni romo bale ko. En anga obalo gin eno-ni? Latin mubalo. Ka latin ma dong obalo latin pa nga aye latinna? Agulu pii to doggola do. Nyo ikelo oko gin maber iyi obedo yom, io kwede gang ento gigum marac, gin-ni pe obuto bene, obale oko. Labolle kong aket cal lawiny lok ma i kare eni dong obako ata-ni, i leb munu gilwongo ni redio. Ikelo oo gang koni koni en pwod ineno lutino igi odoko yom moko oturo gine ma gamo lok kiko ma ryeny ma gitelo malo mabor-ri gilwongo i leb munu ni aerial-li gitelo mabor-ri guturo kutap ci angat angat guturo gini a latin-ni oturo dong iling kede ling pe dong imedo lokke pien agulu pii to doggola eno ni dok igik ka kenyo. Ka gin ma dong obale ma obale me komi, eh, mogo bene in ki komi ma nongo ibalo dong ida i kom in keni keni ki i ii kunu dong agulu pii to doggola. Ah, agwata matek mac ma puku. Agwata matek mac ma puku. Kit me puko agwata pol kare kono ka iwinyo ni mac ma puku dano pe romo niang iye maber twatwal. Ki lyeto leb pala nyo leb nget i keno ci agwata matego en gongo gi ni con nen gibaro gi mac pien ka iweko ingol gi cii nono pe twere. Iketo leb pala lyeti-ko nyo leb nget lyeti malyet i mac ma nongo odet makwar ci idiyo kwede riit, en aye pukone enu. En aye dok agwata matek mac ma puko-ni. In ca okene nongo itye ki dano mo ma wiye witte, en nongo tye ngat mo ma en lworo, ci ka ineno kikelo loke, ngalo jo mukene angala. Ento moni ka obino, lokke mere bedo oyotoyoto ni, Jal in iwek yelo wi dano, but piny oto i dudi. Ento i wa agwata matek mac ma puko pien onongo jo mukene dong inywaro ki anywara. Ento ka meri ma bucu yeci-ni obino, ci in itye ki niang ni oleleo. Ento ka oo kenyo ka poto i wii, ci in iniang kekeni ni kare dong wac kany kalara. Acel ni Ajulu ki Kijur. Ineno Kujur obedo got ma tye i Ajulu. Dong gin weng girom, kin guribeko. Ka ineno latin mo ocito ci poto i cing nya pa wayene dok oloko enoni ni obed dakone, aa, ni enoni pe twere. Gineno en ni Ajulu ki Kujur, pien wi got Ajulu ki wi got Kujur girom aroma, gin weng godi pa tiko. Enoni pe giye. Ci omiyo latin nyako ka ocito bot wod pa wayene, aa, enoni keny ma Acholi keto. Ci giwaco ni gin obedo nining ni aa obedo mere Ajulu ki Kujur ogik ka kenyo. En aye mano kite macalo carolok Acholi tye kwede eno. An apwoyowu.